Ensoko TV, uboroso bw'umugusi. Buya kigima omurigire w'Ensoko no kwegena kwane buna nigo gendrete buya nabo igo nigo gendrete kubwatia emerobiri itukurugaiga Ensoko TV asenjira ebwenerete kigima kerbono nande nkuirari bageriga ukwarigania asense moyo muinori ase ritkoria rero Jumatano chinsa ibere chamarogoba guse chabutuko okomerana na incheli net nyambane asto guchikomerana no muinori bweritkoria rero uyo guchikabaga gotwerera omuganoe unakinete gocha na wikira bonoiga asari gento gokora ene kinganko gendura se mitandao yeto yekerero tonyore buna Ensoko TV na bogo tonyora buna Ensoko TV mutandao Facebook, Twitter, Instagram na bogo YouTube tonyore buna Ensoko TV kerwa chirororo okunyara ko bago ko like omoroberio yiga na bogo nyara ko bago share as chi group chine na rio abanta bange baranyore obosemio boiga na inche na bokonyora buna Linet nyambane wise konyora ago so isikombwatia ase mitandao yonsi yekerero na inche na bokombwatia buna Linet nyambane erinde tonyako batogo sanga asenjira ikegima buya mono sana. Asante sana Karusi asogo ikase chi studio cheto cha Ensoko TV. Unabotambe karo magani kiregaiga nabo gochakanira itari yao otebe maganinga iri umurigereria iri itari yao na ngayo iboire na gocha asama rio tankoro ku Carlos Mogira na ibore tu Kisi asakoro ku Suneka Wenchari Diana Ward Mwata Village na kinirete bakana ikirega Karusi oiga abana barenga bare kusase family yabo tura abana sita nase 6 yabo tuteba ino yo kare omwana gatatu ono Karusi ka baiburi ba ombaroro bonse abaiburi bane mbaroro oyo makoro ku Charles Mugire bati ndakoro ku Bacha Bakerugo Mugire bonzi bya bare moyo bare no bareriana bakorere no bare kare mbia mono sana kero kende ubugima bwawe kero kwari gukina na kibwarenge kerna rengo kina korundo mwana nabona kina bia gachanke skuru gaswa skuru ekorumata primary gakina class 1 class 2 class 3 class 4 class 5 baga class 8 no koreta korumata karwaro ngajoinia skuru ya rengo chaka na rengo chaka secondary na ya rengo kumata secondary ukarumata primary gaswa secondary I was live there obugimana obwarengera kintu metie skuru yo gochaka bunere gokogera umete tari twins tokinete chi family chire welo chire bia so ngakinera ngate guso skuru awu aswa ko form 1 gakora mpaka form 4 okogera skuru ya ntwale tuboro so biego tingete tipu yanda tena na ite tena na tagete tingete tena na tagete lakini tinjete ko kumoyo ekero gotebanga kero kende to chakirega bwate brenga chi family chibwate challenges kero kene kero kwarenga gosoma challenge kikwa bwate gosemwa bwate no ne family igente getangani ngoteba mete challenge tangani ni chibesa okogera abaibori bane mbachiti konyora amasomo totena mbasomete na babwate hamweli yo gusoma kuruna na babwate hamwe yo gusoma lakini abaibori babamba babigite umusingi omu yo konyora umwana ko iborwa wesomia so my dad and my mom bachiti konyora libagerire yo gusoma ndatena banyorete okagero omzeni ga korete class isane mabale isane bere bale ko yoroka kare ngakiri akare 7 class 7 tachiti ko gendera na mama nera ga ikororo tachiti ko gendera so bachiti ko gendera na masomo bagaswa asobole no bale ngo chako nyakolema bakoni chinyeni bagotosome noro chabana matora abangi kuro motangani kore form 4 yo kabere yo gatatu yo kane
tokanya gusukuma obogima igoto. Bono watebire kero kwenda form 4 nkwarengere ngosebirangere byawo byarengenga wete buya lakini ikanyarikana nga twete tibuna gwatagete kero kende na kigwatagetwete na bono kwanyorre nga twete tibuna gwatagete ngetambo kero kigwairete egente getangani kera naswete skuru ego kogera moyo ne toringa se skuru ei egente getangani yan bigetof nga kyokuru primary okuru kumata ande wase secondary okuru kumata na nere go chaka so nga ngorengereri ngatena nga kingokora ngatari ndi gokora nimete na mwibuli atete nsome ngatari tindi gokora kende tiga nswa sama masomo nsome ngaswa nganja kaso skuru ei ya no nsome te igomba kanga kola form 4 ekero wasomete bono gakora form 4 kwanyorre grade iki kwanyorete na kinge tambo kiro kikwirete gose inki gwata gitonyore ogenderere na koski bone kigachi cha ekigitagwa te nga twete tibuya buna gwata gete lakini ntote banyo gwata gitonyore kiri twikeranetie kigiachire buna kigwachi kwagenderete kurwa kera na korete amasomo moyo ne na tete kwanyore grade ikia so I direct to campus ogera na tamaniti sana okora na tete okora lo lakini techeti nyarekane ngaswa asubugima bwa mjengo ngakora mjengo kumbe na manyete na inero na no Nyasaye ambangire ngochi kera naswa mjengo ngaita nkarora na tibagango bo muntu bo mwereri egasio mwereri nenkon ubugoli wa mataboli korogo mochanga ebinte chisimiti nayo gotomura kini okonyora kusino maetekero koleka sio koboko erum jengo ngusio gokora ngusingo kora kutwalinge gwaka no 250 oyuma kaki ngorengi 2020 2021 wano mo ekasio kwerelio ebundi ne nkon ebundi na bego ikaransa abu yaga tende tero muchanga ndetera lakini gokoligere lichibesa mu gwakanu chire chinyi ebundi akoru chinyinge kogwane chiro okolie gasi nayo gokora lakini onyo yachibe nero konyorega chibesa chinyinge nero lakini kerege ento muchanga mataboli nini yani erekerege ento komaletera kwa mugekera abu eregenta abe apime yani atakeire tu boyo egasi nsini nyao kwa era gugotebereria gwakora kwanyora bona gwakanu 250 lakini ebundi yakanweli ono wacha korengera 250 tote bono na kolire school kwanyorire family 250 ngera okonya se family kene ngeye ko gokonya one gambidi ngaya kateya wikamba kanzingira ni school mjengo yina amatukangana na kigwakorete amaje nabongagete mjengo ninya korete tinko bara okara ninkoreta ngemetienyi tienyi sita na ni kera na lengo funga form 4 kera ne ngokora mjenge na echa kete na kinda ko form 1 oje ngete kwenda kwara kuna mjenga na ara kuna mjenga ake na ka toko iwara na irane class ya ngana korire mjengo bono gake sabo karanga bese ya mjengo tego ngachinga rengere ngaramga ya mjengo gara kera ngorigereri omuntu narogo choto tonenera a contractor maybe na nyene narogo kocho oegwe site obatenenera era gocha torigereri oenda bona ngwake sabu na rengereri ninje no muntu njete class ngasoma nini ngakingo kora okogera kera nkurigererie family yaitu na injobo gimatinda gitingo menyo bogima buri umwe buri amenyire oteto upgrade na ndokonya webera ngata tinko nyara mo boko ereri mbia ngenda ngirane na ne class njaka gosoma bia eribano kaira na class nkarugusi mromi to re Nairobi okoroku Edward akangu host Nairobi akandigeria skuru ngaswe skuru Nairobi yari nkoroku Clay City kana swa Clay City kasoro ronga swa form 3 ugacha kuirora bono ngacha kuirora secondary ngacha kuirora secondary ngaswa form 3 ya paganga kora form 4 na bona kero gwakore ga entunde ya kabere na kia matoke achita na achita ari agukogo ama toke ona ngo tingo kogera na isanigete na tingo tena tingisanigete na na isanigete na ya urabono mboga ukakora naki kurwa ubo gimambo chitiko chenchinda tebe na ubo gimambo chenchiti na kende okogera kera ukorigererie history nka
ntwe nyare tibia ono no ende college naro ni chibesa nchiganiri abukera naswanga nyoro umuntu akonkonya ukanyora umuntu okokonya lakini tachiti kondwera fiance lakini akokonyete egento ngere ndatebete no nabaibori kera nagenda umuntu tari nkondwera besa chonsi kera ari nkondwera nusu ayuriye na inchendige nusu lakini ngagereri tinjeti gote chinsa chinde narenge gwakera mu murumito namata na ntete kwa register exam lakini inde mire 10,000 igono mu murumino tamanyete nga ngwakanore nusu tamanyete lakini ngakiri ogwika kwa register exam na narengo matena ebro nare miro asekete ntageto ontotere mbate nakaniru asekete ntaganirie 10,000 murumito ntomera na register exam ukagendera nginyorete kindororo na egasi ntanga nacha getokora ne yoko nchilaini chilaini ya akore skuru nginde campus lakini nkoni chilaini chesimi ngachaka koni chilaini je Airtel ngawoni chilaini je Safaricom ngachaka kwenda naenda okwera Mombasa na inde nari kwenda Aseport eme chikari chiturera chiri chigocha mwethekero manyeta sokorwa enenge yotakore naenda na ikemesi gokorwe gari na kanu na tebe maybe ndabwati ndagera metaras munya gwako simi na ntumire ndagera nini gentugete watenje no mumurani mbwate ID kwenda gweruta ali gwako ali gasi ande kwenda class yeah kurabanoga ingi gwachito gasomere college college na chitinga kora civil engineering yeah na kora civil engineering pakabono na korire yeah kurabano no kibugima bwagenda no gwakureta masomo gose ngwagenda tekene kera naso college na kora last year mbona na korire last year nganyete graduation yani ere December kwera twabente kubekwe slot y'abantu bali ba December lakini exam twabwate ndogeze kumera na bono bagatobeira December one graduation nganyete December yeah karata kwa na wante ngano muntu gwetuma sana kwara akora korire binte binge na endenge ntokikero kende gwakora umutegereria ataramanya ebintu ne binge umuntu omete ndate no muntu gwetera inyorete kinde college obogima netere toro tari bwe gosari okwera sometimes tari lazima nya gwakera umwiborie simi yare nkombeka na araranchara lakini bono okwera no manyete nkanga ngakire bono kwe toma tugate tiganda ndare nginyorete letukere mas na ri nkomenya na menya tororo jama tu amenya teneramo ente kikange chitimba kabono ejami yeka ekambwate egante ibona astomenya nae yikiro mwaire asemwarenge komenya twamenya tenero ko gwakane nyombe no senusu one jami ibuna yante ina bro ibona iga we must part ona kera ai kera bugo nginyorete tinda bete no mumro mito se mama gusonde bwensi nginyorete nkana nkara vera mune watchman asigere togoro ke feri kanya komete feri kana ngabero ranga matuko ange wiki eribone kerore watchman imbut ko kwar korenda gusema tindi ko karagasi tindi kwa kanu lakini ne ribono kwenda kwa join chi watchman nkware torikiri yani tobwati asokorara lakini oganyete mambi bokyendekla class so ngakora nganda tunguru skuru naenda se feri na ibiro bombiro oro birabyo gwikaransa imbwate mansa ishiti yani na umwibori angete kuruka naenda na ikaransa ne tubororo bwaki mambi naende class ukakore ukabairo rora ngabere wiki yemo ngachangate yumo ebronga mate yasinde tindi biyabono ngomo meteta lazima nya komate direct komate okomoira kimafumbo kabate na sinde tingendre tibia nalibachete ko ndigeri baganta iriye nyumba bagantomera chibesa garanti nyumba kono bugima bukagendera bugima bukabaye abere igo no bwete na ngote egento ngere yani bugima mboro okomenya baka kobwa korangeri omosani ache kukwani okoyerenga kinere na igete mpaka okonyara muri ama base school lakini ogotaka kote bache bagukwani nyomba
kobwa kubate igokora bagobate na alero tigatoje togotarere karakini asengencho oimanyete ngakiore kwebacha kwate alero yaya tindi angasi na renkwenda koruga bono na kibugima bwagenderete totebekero wetera michande yonsi gocha kwa kobrare watch manisco kwa imuka kwa gende skuru kura bono mbaka abaiburi gose brother yawe bakurige chibese kwa nyare kwa kwemenye naki kwari ku manage na bado bare go tumera rent gose naki kwari go ngwakera mu muromi ntombi amono asengencho asandusire nakom okarangi nyortarenge kwerina kera namwa esima kiro ne rent yekire na rore nkonga kanera mbaka buna nakora okwera na rengo rigichibes chendagera dinde chindi korindo mete ko bate classes no mete civil engineering tari class ora tena rero ngotige class o ende gotara oso ende gas the moment kwa misi class ya kemo na vinge unity kwa misi keregento so keregento keregali mathematics so eko gotoma kwa vero kerengaki wono kanyari tuko riore free Saturday na Saturday yo ende gas maybe mchengo maybe waenda kubugoria mesigo maybe onyo waenda gotara ni chilaini omondo maite nkone nkoya ni chilaini mumromitere na matete nkone ndi chilaini lakini moibori nkere tinjeti koma tena nkone chilaini chibono chare gokonya gusechi beserenga gwaka mekli chare gokonya kokore kunde ko egento ngegene temba kabono iganga te nyasaye okogera ko entari nyasaye na ne biblia ngotebere na digi seek the kingdom first and all that you need it shall be added for you so mimi nilienda trust God nikamwambia God injega sienacha egasi kwa nere kwa ngire na nyore asinkoragira koru tontiga na renga kwa school chinza chirinde free naenda natarasa abana mbatagete chilaini tari mbonsi bali kwanza erebiya lili abana bago join okogera abana bale bago join batabwati chilaini cha Safaricom bale bago join bacha nu bate aho tumeka ji bundles cha Safaricom maze chilaini cha Airtel mbya bakuru ndirote bakore research korane ji bundles cha Airtel so kwanyora nimbwatete ground enginyorete chilaini chichikameke mpaka ngachaka kopogolio bora ye school ogong no bete student leader nimbete student leader whereby na bugole ti obo CS wa welfare tincheti kwa nkabune chikura isatu kera na bune chikura isatu tincheti go kumoyo ngateba konya nyasayo nchori rembo murai okogera nacha getoborai kinde na ene high school nimbeto borai ngabemba ke school president wona kera na ikagari ngaborie kerogo bare ngo tenenera all the TVETs chi school chonsi chia kiufundi Kenya mzima whereby na tenete ko borio oba secretary abunoro na chite kwa keru ne chikura na banafunzi mpaka nginyorete ngwa keru chikura na banafunzi bakisi polytechnic timanyeti Montororo Eldoret polytechnic timanyeti Sigalagala timanyeti Montororo lakini ka keru chikura whereby ngawini ngaba wakatebanga turo konchilaini chicha oncha kweta connection ngeta connection na nachite komanya na kumbe ni nganchire okogera abanafunzi na bachite konte umeta no murai tene nange kerogo gete ngatene kerogo nkaba abagangakera chikura lakini nkabune chikura isatu na bwatele okara na lenge na nabere 2.1 toro chibona kerole 2.1 toramanyikana bubuya ko bo montore 3 point bono yorombweta alenge 3 point bona li oborai bochakereta oborai bono ufolongo bete secretary nimbeto mwakoyo maninusu ekaro kwarenge tote bono ekaro kware go join kwa bwate dream ya wonga no chikoba umurai bwa banafunzi abo na bwate dream et ninche ko bo umurai kera na renge school abwe campus okogera kera nkorigereri engake amona tete na encourage sta matem ntigarete ritukeri chinsa tari rituko tore buna epoto yari ngosie kusasita butuko na inchaba ono timbwa te fee balance emigete nisinyire mnango kora nganye iri kora just exam ogera no mete politics che chikambasi unachire wekamba ko tware chipesa bona omuntu ko gwakere kura wekamba ko bo mu confuse
omugorere na soda ngubona kiyanyarikanite mpaka abaroki kwa bansi bagwakira mpaka watekise polytechnic ngotara kwarenge mpaka ororo kwa egento giankonyete ne egento tokorokana okomanyana n'abanafunzi okogera kera muri campus school taribwa abanafunzi mbali bali chikurupu ale bona buna for example buna nje sai ninde chikurupu chinyinge sana maybe ninde Kisi ninde Meru whereby togo discuss maybe kama ni civil engineering togo discuss rero ngakimwa akora bona ngento ikike gankonya whereby nchikirana renga chikurupu echo na abanafunzi balinde nabo nkababwa tokoboko kera nkabate nje manze timbo atigendo ndabaye inumbwa tokoboko torete keruge nyumba nkanyora abanafunzi nkanyora kero nakitokoroka all the tribes ebisa kubyonsi nkachusi omonto chichaba trochie kera muri school mo gwate bali babatenenerete as a tribe chiche a person nkababwa tokoboko nkabatei manze ngota yokorubu tole for example ngota ba yokorubu kamba school nchire chabo kamba nande momanye ine bokamba mbwata okoboko whereby kera bare group ali njebono ne chiposta nare nko bate batuma bankambenere tituru chiposta nekera kwanyorete bono kwabeire mubui nakiko igweterende na igwete bia whereby twareganiti kumba kaga kia ICC tukacha tukakuja mambo ya inauguration where nilipatana na many leaders tulipatana na watu wengi nikawasalimia na wenye sijaiona hata Biamono sana omurigere bwensoko nyembono kare kuigorera ATV yao unabotambirit kuria Jumatano kumerana na inche karongo konyora ngatu bwato muinori gwirit kuria rero uyo gendete gutwerera umuganoe kwiguru umuinori guseka rusi uyo nyara ko bakagotebanga nigo anyate ko bagagukinira family ya bwato konyora gwense lakini eyo tichiti kogera akwo moyo nigo agendete gwetuma egento kya muirere mpaka akaboria oborai bwe polytechnic ensemo ya Mombasa sarenge gosoma abo asatebirenga arengo muliki which polytechnic chance imeyenze ya Kenya murigereria tuchiare nkwirana ndege kegekekere bose nkweri baguchi kunyara ko bagukwana nere nabonye kubwate iburirinde naboigonye kubwate okomenta konde enamba ya studio neria ya miyure 0788666663 nabokonya kurika ujumbe yawe nyare ko bagegutanga na tukwirana tunyako batugwetera jijumbe chinende na kwinyoringa nabokogenda asense moye mitandao yekerero Facebook, Twitter, Instagram na baigo YouTube na bako tonyora bona Ensoko TV karo gwikirororo na bako like na go share clip wekega gosomo roberio yega erinde abantu abangi banyako bakonyora obosemya tochiare kwirana nde egekegeke kerebosi Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Omwancho murigere bw'Ensoko TV Ngitaseni Ensoko TV nibwatira sengenche yao kokoletera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusina isiko yagusina to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchero bonda bwensi korwa bunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyarike Steven Embonde korwa county ya Kisii elietari anen Wycliffe Orenge Mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana y'amagiye ko ruri tukuria Jumatatu bakari tukuria Jumapili Jeni Gongoro Perpetual machini na nyora netrobini ya Ensoko TV oboroso bomugusi
15 million K1 chimilioni sana ibere abore kuba bebunge ya South Mugirango banyorro gusiro wechi basari chisa ine shilingi 10 million 15 kurwa serikali ya kaunti ya Kisii. And we are calling upon the government to look into this serious problem so that wananchi like ourselves can be able to continue with our businesses. Abamenyi be kaunti ya Kisii barure birengereri byabo igoro yo kuboro kwa mabuta imeyense na umurajo yu torororo wono igan ne roro yore ruto wono nere orororo oinere tutagite atokorere magendera ya to promisetie abagotukuru ase bunge ya North Mugirango basabira bagusi kwane kyo murembe kero gitario muraibu ense eikegocha Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Biamono na endo murigere bwensoko kero bano ndino kwigena nga bado niga ogendete gotengeregeta seni kyo giachire nkumaso gokoretera manganari agendete gwatika nabo igo sokonyora obosemia buna bono kigima chinza chabono nigo togendete konyora obosemia kura somo inori werit kuria rero uyu nyare ko baga gotwerera by the mwino rwit kuria rero muna kwerorere no mosae uyu nyare ko baga gwetoma ototebiringa no nyukinirete family yo konyora gwense ende kingegeretia kumoya nigo anyate ko baga gwetoma erinda chiko baga guchinja bugima bwaye tata ite komenya buno bugima buri anyate ko baga gukinira igenda tebire kiare ko moyo kabisa otebire mjengo na koreta keigo karakora mjenga akarura yaya uigatari ero ubugima ntagete komenya akamwaira ne e class naonye kumurigereria mbono bono kare goswa Carlos nigatotenga nigakorete mjengo around 6 months karakora akaranga yaya tingo nyara gukora mujenge yiga tigangungira ne class nkora matemo erinde nyara koba kingonyori grade ya kirangire a sense mwende Carlos biamono sana nande nkukwarigania sense meyo morobere biamono kegima igentongire kwari gukwanira gabo kwanyara koba gwago totaimi na kwanyara koba gugwetoma gocha ugakora mjengo ukagende skuru ukabonega ukabomora igwate abokaburi kere gukyo bo secretary wechi polytechnic obuya ukanyora bande nkweresa gabo nga nigo kwanyara koba gwakurire kosi yayo ya civil engineering bono graduation yoganyete asebonega nkyo gukora subugima bwa asibonega buna nakorete skuru nkanyorega sintangani ya e company iyo koro kupoa internet asina nyorere ngokorake lakini buna nakora buna nkonya gokora nasaya ga connect whereby nkanyorega siri nsomerete nkanyora se a site whereby in the site manager whereby na manage everything there and ninafanyanga mambo ya soil sampling biamono amasomo aro no gendrete gose no bwatekere ikirenga gyo kugendera gose nake amasomo bado ningendrete okogeranga nyite graduation gekwera makogendera to the higher levels again tonda teria abantu na to wasago kwa moyo asore alinje nonye korete civil engineering bado tinje tiko ku moyo whereby nachorete nande kosiende whereby nkananga ikora mambo ya theology saini in the school ya theology whereby I'm graduating on date 10 of April omotienyo yo kane nero yandu seti Mombasa ngicho graduate kwa teberenga theology bando maete mangana na monono borandia osenaki theology antabange bamete nekero okora theology no gochikobo mu pastor umorandi gosobo mo father lakini yatonda tei oyo ndigereti bonega okora theology tari no gochikobo morandi gosebunaki kero okora theology oganiri komanyana
oyo gotongete oganiri kumumanya mono. That's what mimi kitu ilinituma nifanye theology. I want to know my God. Kwa sababu we have a lot of denominations. Wengine wanadanganywa, wengine hawajui the truth, wengine unaweza ambiwa leo unaweza funga mpaka ukufe. Unaambiwa mtu imeandikwa wapi, hakuna mahali imeandikwa, lakini the moment waesomeira ibieka na boko manyege ntekia negentekebe. Yeah. Ninki agereto karanga tiga bono ndairana na ndenda kora theology. Sincho gwakure engineering igwanjete no nande watebe no bategase. Nande karogwe karanste gukingi kya roche ngatigangira nensome theology na enda koziende. Egento kiantumete nkole theology okogera sinya saya ngitiri nako. Ngate sinya saya ndusiri na sako. Na kiantumete ngate okogera ninki nireta se kanisa. Kurungi borwa ninki nirete kanisa nkabatiswa. Ono kerankurigereri na takete kumanya Nyasaye mono. Kata kumanya Nyasaye mono tiganse eskuru. Whereby ne ngira nelio omorandi Reverend Robert Ngatia. No mongina Erecho Ngatia. Kera naenda Mombasa ngabea keigo ngaswe kanisa ku Deliverance Church Mikindani. Kera na sororo omorandi yo aganda ngiria Kambori no ra na bwate na takete gokora theology. Okora na kera nenda save kunate tukomanya mono. Kambori no gani goswe school ya theology. Whereby akan sponsor akandwera kerege ntubona yare nko baninje ngenda nyikaranse nsome akankonya. Mbia muno sana, mbia muno kigima umurigire ni wetenga omugano ya Carlos oyo gendrete kurwa ogosemere gochakero kenda somo sayo umurigire tibutkobono bwabonoiga baroro kero kende baikire emweri bobugima akara kunya kurogo semeringa no nyobugima bwarengo bokongu ere bado nigo etomete guchiko kwali bagakanye kubwate nganendo guchikumubure karondo chetobwate chidagika ange 15 iga onye kubwate nganendo kumubure ari baganigo rirororo na bukurika ujumbe gucha ase namba ite studio onyare ko bagugu kumubure gusikukurogo semikoria oranyare ko bagukugane wetera namba ye studio yure 07 88666663 usena bogwaka esimye yo erindo nyare ko bagugu kwana nere eyemaseyemo kerondo chenga chisimi changere goswa hello yes wairewe nini kamati na kwigure baba iya mano yani umwana uyoruro mugano go wamaliza ono gakingo mokongesa ngati abwate banda ba omoyo yabwate Nyasaye ta komotiga naenda akainyoranga enkaruete ngayate basobo ate basobo nsuneka Riana Mwatariana ente ya bosongo biya mano gati asoborera niyo oyina yugo kabere biya mano Irari ande wetu maigo kaate bokonye kenyoroki anya saeta komotigano ana yugo kominaisano ekebunge kamugutinsa bugati kabera bungo tebere nga oro memerwao abarora go ikigoro go sendo go ikira kini mono rwaya ndoga ndete komorana komoikia buno kugani kwaya na kuno go saba kwaya tari kugani kwaya okoboli kwaya kuboli Nyasaye biya mano Iga bana baitu tiga baba bare meneria mbiyate bwato gete go chikonyinya sore na bintu binde Iga se mi abande ebo ko una abande bagwetera omwali oyebe bwato kabagende kwewo jisa uchimbe Nyasaye amusize na ndamusize ni kane gatano biya mono sana biya moni kamati akarogendete kwa kwano biya hello yes where biya suka kurwa se TV yao Mwana yongo kirie waire kabisa nosko aya suka bano kwana bono mwana yongo kirie njere acha tegete na baga kagenda gajibo gokore na ndoko iwete njere bagete akagende sukuru agaka ni uchiwezi chega nditaji gokora goto yororo ari nda baka ikiruna ikirego mbia mono na nda kalemerere ngino muyale ndero muya ngo to kwanera
Basongo Geoffrey Bunyamori. Mbia mono sana. Mbia mono sana. Mbia mono karana rorenga abarigereria anigo bagendete kugokiwa n'umugano kwa igure buna banyareko baba gukwana bagotebanga umugano ni igoro oibo gosemeria kogera bagote abasa banki matukamanga mu abandi bibwatukire kucia samaru yo gotinde na wego chinyasore bagendete ko kwa pongeze. Hello Ensoko TV. Hello Murali. Yes. Ai, huyo vijana ni figa. Ngoto kukwana nere. Kwaro na samba. Ekara kana ntoko igwana ekara wa kiresi migochagega studio enekinga iri. Hello Ensoko. Hello? Yes, bwairebya. Bwairebya. Ngoto kukwana nere. Tutu agogire no mwana oyo. Tutu amwere bongesa na asemia basaye bande. Mbia mono sana. Umurigereria kero kwene kingangwa kore simigochaga gango gusabanga kara iraniri ogiria ori tibinze tare lazimu erigere oigwe ekogera ntokunyara kuba tokuigwana ekero gwa kiresimi nabo igogo gwetegerera kero ngururi baga tubwati simi berege irindenge karusiri baga irindanyare ko baga kugendera nabo gakurwa enkwana yae guchia asaba saya Ensoko. Aro Ensoko. Bwerebuya. Bwerebuya. Ni ngoyo ega. Oyo gukwana nguru Frida gesima. Ona ali gote yumungwa noyo. Nambi ya mwana naende ponge sirita ngani. Ile tera ya moyo ko inkare cha bana baba sae. Ngamba manyanga ekara ba ko dirense me ye monga no ba ko dirense me ye mo to mwangwa no yiga go te banga gasomera nando chiro gasoma theology. Igo itimini sina understand kite background ya karuwete. Bono. Itangani nari ko motenga pongesi no naba sae badigirire tia Ensoko TV tigabamanya babwate umukiro yibu musawojo erinde begenderia subo gimobo kana anda barindi abarandi abo bamupongeze tabakama bakamukoire kosi. Nyaka tigaba seseni naenda karago cha kugira chuti agira chuti buya nanda aba inyore. Mbiamono sana. Kegima. Hello Ensoko. Hello. Yes, bwerebya. Hello Ensoko TV. Bwerere. Na kingo tukwana nere. Nakora kana network yao ni gerense ntori koigwana Ensoko bwerebya. Hello Muralia. Mumuro ino murai. Ande nyasaye muna natwaligereire. Nanturo senga nyasaye namuseni. Abana bande ebago ikabati gezukuru muna bano yatigete yale gotigategepi. Lakini naenda keiranirira. Wano naenda gasoa akaitera twaligereire muna totebiri agwa agaitera gokongo. Mpaka ko ikere kiwango kidogo gototebi na wana bayuri baye ngamuchanda gwate monoruzi. Ndio tuwago kirese ninjia manganaye. Mbiamano. Ninjia kwanire gona bande baligirire sia mangana muna kwana. Begie chimbu chiare chiri chimbu chingi tuwago kirenere. Aya asante. Mbiamano sana. Esimi omwere Ensoko wairere. No mune ndo tukorea santa. Chega ndonda tabio mongwano yo. Okwani rebia. Bano. Omogano ya no yone. Nabambe takobugana. Lakini nje ono oyone goro monene nkwera kana gokolera. Esengenjo kanonda ngeringi chena ncho ndukari interview. Aige ndo kora bono tukurika ujumba se nambega nari ndachenkurigie sengenjo chisimne chinyinge chigoswa. Kiranda lakini kiranda ara agenda se program. Biamono ekora kananga esimi ya eni wanyare ko bage kubutoka lakini na kwereri na bukurika ujumbe erindo ndebya eningo ele toche tumera ne gostokwane nae na kitokumerana erinde tonyare ko bato kora gusito
onyara koba gogocha asensemo yomo inori na onyara koba gokobo ogosemi gucha sabantu bande simne chinyinge chigendete goswa Carlos lakini asenge nche biro tingo chikubuguri simechi na ile sapo ira yamo yamo yoka asenge nche goswa kwa na ndo chiragende korangeri elo soko boirire era soko TV ndebona ngote omwana chigagendere igo oyo nkale punyangado koruti ndemoje konge mbiyamona sana kwa igure chisimine chinyinge ntonge kubwata sai chigendrete goswa lakini asenge nche biro akwa engwana nerega igano umurigirira nyara kubaga gotebanga una esabari yao kwanyara kubaga gotwerera gocha una kwa kineta majaribu gweterete nini bakugacha kubori ukeruge kiga gosobo secretary ase chiskuru chichobubundi akoro kinga no bwatobora imeabo bono ribori rinde kero kenda abarige bakwebori no encenaro retiganda kubori ine norengereti gocha kubo murai mutuga igago se norengeti gocha kubori kero kende ene riswari rigi ya kwamboriri whereby narengereti kubo goje kerogo 2027 lakini ngabanga 1 2 3 ngateba tiga bado mbeke ground kebe akoera egento ngegenete nyasa tari gotigo montoe ngateba ntenene 2032 ekerogo ngerogo kike kero kende ndeto chikoborio wa MCA na ntete njengo chaka noboke akoera na ni mbikungo tebere na God can trust you with the small. So kama uwezi aminika kwa kile kidogo kile kikubwa uwezi. So me I trust God kwa kile kidogo chenye atanianzishia so anaweza ni elevate nifike ile kubwa. Umuswati narega gonte Linet boirire buya akurukurut kutoka Kiambu agoteba nsemo ya Ruiru agoteba anapongeza sana huyo jamaa na anaomba sana uendelee na hiyo spirit iga kurukurut kuruchinse mocha Kiambu anyareko bagakurika ujumbe yayo munarororega nero gonte ngani ga kurukwa Evelyn agonde kuruchinse mocha Kibiruga goteba gakyo mugano bomo muroyo onko kirisana na endo nkunire abasaiti kabanyareko bakonyora obosemia nabo igo banya batige gukora chibura buru era agatebrenga kero kenda basani go babere bagotumeka bobe yakera bana siasa bagokora none miga konyora basaya bangino banyareko bagotumeka saruro kubure gucha sabasai banyareko babagwe semia kurwa ase umugano bomo muroyo iga uso Carlos erinde banyareko bakoba abantu amatukare bosyo kero kende Carlos enkwana yawo gucha sabasai bakurigirete butko bwabona iganerere egento ndateria basaya bali bandigireti obutko bwa rero egento ngerengo chinateba never allow your background to reach to the sky because when you allow the background that you are coming from ukianza kufikiria kwetu hatuwezi nini so focus with your dreams. What I need to tell youths wenye wananiangalia sasa bali bandigireti you need to have a dream, a vision and a purpose. If you lack those three things for example isako join university isako endororo ogo sira kapisa okogera gari ndeta yo ukorenda ogo chiwake sabu ali no konyora nanye there is what we call ngakitoko chitwa baroka chi sponsor ngakitoko chitwa chiroka sugar daddy sugar mommy so the moment umefika huko unaanza kujingiza mambo za pombe bangi mnaanza kukua siji boy lady lakini the moment umeshikilia God tunaambia mtu yeyote mwenye ananitazama na ni youth sai just hold God. Ukishika Mungu everything will be okay. God atakuongoza mahali umefika tumeona like it's the end because there is somewhere nilifikanga mwisho nikaona it's like east west north south nikauliza God ni kama mimi unijui so ikanifanya nitake kujitoa lakini that's when God alinivisit akaniambia hapana usifike mwisho there is a way God akanipea another way so mwenye ananiangalia usitumike vibaya najua sasa watu wengi vijana tunatumika vibaya lakini the moment choose where to go kama umeamua kukua MSD go to church fellowship kama umeamua kukua mtu wa Sunday enda kanisa uombe Mungu juu the moment
mkubali Mungu ndani yako, seek the kingdom first. Na Biblia inatuambia in the book of John 3:16, for God so loved the world that he sent his only begotten son, just not to die because of him, it's because of our sins, that whoever will believe in him shall never perish. So kama unanisikiza na wewe ni mwana youth, mambo ya bash, mambo ya sigara, mambo ya bangi, mambo ya pombe haiwezi kusaidia. Lakini have the purpose, ile kitu yenye unataka kudrive. Juu the moment mimi niliamua nikuwe engineer, nilidip nikaingia kwa engineering course. Yeah. Mbia mono kerondo chenga chidaika ni gotobwate chidaika chinke togenda tugukura inense meri yo moroberi keron kwetera bantu mbarororo chinsemo ya Facebook banyarre ko bagukwana mosbate na rakuru Miriam Mogire agoteba hero Miriam from Ngara agoteba she is blessed with your story na baigo mosbate umungwana na rakuru ku Charles Rwanga agoteba mwalimu Charles Rwanga from Nyamira County Kenyerere agoteba ni gari meyo moroberi asatebere buna nigo akwane bari bagendrete kubwatia umoroberi kuruchinsemo cha Nyamira na baigo mungwana na rega gukuru ku malaika is very wise. Nimependa sana story yake. I'm so emotional. May God bless you. Baiga no yokuru ku malaika anyare ko bagago kwa na baigo Musa Nyaundi agoteba nga obotu wenyama na bosibore agoteba ni gakwero ko obotu wenyama ko na boiga satebere ni na bosibori oye ni go bagende tukonyoro murubiri ye masemo kuruchinsemo cha Ruiru abagamba ri bagendete kwene kigose babwatire murubiri gwetera asenchera ya Facebook na bari bakachisimi gochagaiga na barabo tukubakirambo ya mono nabande banyare ko bagutuma ujumbe asabange banyare ko bakuru kubure gocha saba sae kwene kingangutika na bare gukora obosaria kosoma umugana kubuawo karo sese ngenjo kwanyara ko bagukwana ngabantu nabange banyare ko bagugusira watebera abantu nabange banyare ko bagugusira kuru watebire gocha watebire nono kwenda kwa college scholarship kwa nyote kore gari Mombasa bado nendo kanyore scholarship ngo kwa riba gari abene ngo kwa chidaika nonye niberega erindo nyare ko bagukubatumira maiga ngero ne limbia mono ase tato ngiborete Charles Mogire na mama ngira ne na jiprojia ne bons pias vare ntobate Edward ntobate Boni ntobate Calvin ntobate Abedi na mwiso komento ko Miriam mbate bimbia mona sogonsira na ningira nerio mo pastor ne pastor Bishop Isaac Kuria mahali popote alipo kumwene limbia mona sogonsira na omoreverent asina chete skuru ali Mombasa Robert Ngatia and Rachel Ngatia ngobaire nelimbia mona sogonsira na abashirika bonse ba Deliverance Church mikindani ngobaire nelimbia mono singenjo bansirire sana Mbia mono sana. Mbia mono kigimeka rondo cheche atigere chidagika ange isano na mochikoraga chinsa isato chabo botko buchikumira na Clinton ndigo buchikokoretera mangana maya senchira yobo ikira na wikiraga bumurigerere bwensoko no kwegena kwanenga kwanyorero bosemi kurwasomo umoinori bweri tukorerero karusi yonyara kubaga gotwerero mugano ya senchira yobo imekegima bari bakachisimi tonyarete ko batoko na bwo cyujumbe cyitotanya ko batogwetera ngusabo kwabera asengenchebiro no tokuchwikera omwere bweri tukorerero moinori bweri tukorerero wikanande Jumatano yekende ko gusabero genda gutwara oborigereri obuya eretariane Linet Nyambane.